follow up, yeah, and yuh press like. Weh yuh press like for? A service mi seh fi carry mi car come service. Mi nah get up out a mi bed a bloodclaat. Mi seh yuh key come feet and come go service it yourself. What kind of voice note yuh have bout mi call bloodclaat and I seh, Eric, yuh nuh reliable. And that mi seh yuh nuh reliable. Yuh shit house, so yuh Mi nuh want reliable a bloodclaat. Mi inna mi bed a sleep. A gyal nuh supposed to send no voice note bout mi a bloodclaat. Mi inna mi bed a sleep. Big one is a load a shit, 'cause mi and yuh talk bout this last night. You is a load a shit yourself. You is a load a shit yourself. You shoulda send dem voice. Just the truth. So you shoulda send dem voice note and tell dem seh. No, you shoulda record it last night and tell dem seh mi a yuh rob dem. You shoulda call dem phone and send dem the voice note. Mi a rob dem seh what? Mi a yuh rob dem last night. No, you tell mi wah gwaan wid yuh and dem. You nuh need, mi tell yuh seh yuh shoulda give the boy the cologne. So mi nuh know why yuh a go seh mi a yuh rob dem. You and dem come kiss on mi batty one. Mi nuh want no friend from yuh, yuh a wicked gyal. Mi and yuh nuh rob nobody. Mi seh yuh a Judas in a flesh. Yuh a demon, yuh a devil. That's why nobody nuh come round yuh, come play round yuh. And make the people dem deal with the car. That's all. Mi seh that's why nobody nuh come round yuh, come stay round yuh, a bloodclaat, 'cause yuh a devil. She devil, yuh be. Yuh a she devil. Yuh a she devil, a bloodclaat. Bucket. Yuh a Satan bucket. Yuh coming like rum pum skilling skin. Everything yuh eat weh nuh good. Dirty bloodclaat, big one. Weh yuh seh? Weh yuh bloodclaat seh? Please, when I bring dirty, yuh don't know nothing about me. Yuh don't know nothing about me. Mi know yuh Papa Roach. Yuh don't know nothing about big one a bloodclaat. Yuh Papa Roach, 'cause mi nuh know what this yuh carry pon the internet. Nobody don't know, but I'm call Shannon and seh, Shannon, Miley and bloodclaat Emily deh round yuh. 'Cause mi a call down the world fi get to yuh, and mi and yuh talk about this last night. Yuh don't have no batty hole. Yuh don't have no batty hole. This, this, yuh nuh have no batty hole. Yuh nuh have no batty hole. Yuh have batty top, but yuh nuh have no batty hole. Virgin batty, mi can swear pon that. That nuh nothing fi do with mi if yuh want be virgin or it beat out or fuck out. Yuh ungrateful, no bloodclaat. When yuh look at yuh face weh yuh, and yuh seh cheese. Yuh know nothing nah gwaan fi mi. Mi take mi car and give yuh, go clear, yuh clear up yuh bill, big one. Mi seh dem have video with dog a fuck inna yuh pussy. Nasty big one. Dem have video with dog a fuck inna yuh pussy. Big one, yuh pussy. Yuh the only batty man weh nuh take fuck inna yuh batty and yuh pussy. Yuh pussy. Yuh pussy, no bloodclaat, big one. A retire whore can't argue with me a bloodclaat. And no bloodclaat long time fuck out can't argue with me. Remember yuh was a job queen, big one. Big one, yuh was a job queen, but girl never fit yuh bloodclaat. And yuh be too hard. Wrong address. Wrong strap. Not a wrong strap. Who's your bloodclaat? You was a girl. You was a big girl, girl, but you trapped and stay by the funny plane of the world. Everybody have your bloodclaat tear away. All mi do a tell yuh seh give mi my bloodclaat car, because every time mi a call yuh, mi can't get to yuh. Big one, yuh don't have no ambition. Because yuh make mi inna argument over my own things. Yuh shoulda make mi inna argument over something different. And yuh a make mi come talk about cologne. What kind of bloodclaat cologne? Yuh ungrateful. Yuh a make mi and yuh inna argument over my own things and bloodclaat. Yuh go talk so much, I give yuh half. Mi never know mi a beg yuh fuck out of yuh batty hole. Mi never know mi a beg yuh fuck out of yuh batty hole. So mi fuck up and give yuh half, no bloodclaat. Mi seh mi nuh fuck batty man. And it's not like seh yuh give mi half of yuh things dem when yuh go pon the road. Mi never know mi a beg yuh fuck out of yuh batty hole, no bloodclaat. So mi fuck up, take it and give yuh half. Play the bloodclaat voice note weh yuh have. Mi nuh seh nothing different. Yuh eye nuh red, it purple, it have a dirty color, no bloodclaat. Who eye red? Me? My eye red? Yuh crazy? Purple. Crazy, big one, yuh know seh my eye nuh red. Yuh know my eye nuh red. Purple, nuh red, it purple. Yuh eye nuh red, it purple. Yuh want use the car and don't want give mi eye nuh red, it purple, no bloodclaat. Thank God fi the dirty batty man cheese. Mi seh thank God fi the dirty batty man cheese. When yuh inna yuh stress and yuh dilemma, everybody leave yuh. Mi come, I go bring mi friend come help yuh, no bloodclaat, nasty cheese. Yeah, yeah, yuh bring mi friend, yuh bring yuh friend come help yuh. Yuh bring somebody come help yuh and the girl like mi more than yuh. How that part deh go? Nobody don't like yuh, big one. Yuh come like everybody hate Chris. Remember, real life. Hello. Yuh come like everybody hate Chris. Hello. She don't like yuh, bloodclaat. Don't feel like she like yuh. She don't like yuh. Oh, well, the feeling is mutual. Mi nuh like her either. Bloodclaat, if she don't like mi. She like yuh, bloodclaat. She don't like yuh. You feel like she like yuh. We all hate each other. I want go. Like mi, she don't like yuh. Come over here. Mi hear seh him deh live and somebody send mi the live. When mi come over here, hear now. Mi have the voice note dem dirty dog, so come seh I like this style. Mi nuh afraid fi seh what mi seh. And mi seh what mi bloodclaat seh. Mi care fi service, seh yuh have mi car a drive all bout. And yuh nah pay a dollar every time gas go night and mi a call and a ask. Big one, yuh worthless. Cheese, listen now. Listen now, Cheese, listen now. Mi nuh supposed to buy gas a bloodclaat, 'cause that's why mi mek police tek weh the one weh mi did have, 'cause mi nuh waan buy gas fi two. We just done the argument. It nuh look good. It too bloodclaat. Yuh sound like a fool. Seh mi nah pay bill fi I company a bloodclaat. Seh yuh ungrateful nuh bloodclaat. Everybody, the whole a know mi do good for Cheese, when I grateful with what yuh give to me? What yuh mean, what mi give to yuh? And yuh seh it. Tell the crowd. What did you do for me? Tell me. When yuh did down and nobody never have yuh back, and yuh seh, Cheese, mi never hesitate. Yuh ungrateful. Tell me what you did for me. What you did for me. Ungrateful. What did you do for me? Well, if I didn't do nothing, I cannot say it over here and leave you to tell the crowd, bitch. No, what did you do for me? No, big one, yuh need to stop it too, big one. Ungrateful little dog shit, yo. No, a big one, big one need to stop right there. Tell me. And mi can't, mi tell yuh seh mi want fi bloodclaat service, 'cause it nah something good out a drive. And yuh come with yuh bloodclaat illusion and press like a call mi bloodclaat name. And to the next page, bloodclaat black. Send the key come here. Why yuh send voice note for with mi name? With who? Mi nuh send no voice note to nobody. Why yuh send voice note for with mi name? I was on the phone to Shannon, seh anybody weh send the voice note a dem record the conversation. Why yuh send voice note for with mi bloodclaat name? Mi inna mi bed asleep. Why yuh send voice note for with mi name? Shannon woulda come and tell Shannon seh, big one tell mi seh last night bout perfume. And mi tell yuh seh give mi perfume. Who mi da slaughter? Talk nuh, 'cause mi nuh afraid fi kill. Yuh know that mouth yuh nuh join church. Mi seh, why yuh send voice note for with mi bloodclaat name inna it? Send no voice note to no bloodclaat big pussy gyal. Mi tell yuh seh a call mi call Shannon. So weh yuh seh? So why yuh call mi name for inna early morning? Bloodclaat yuh nuh answer 'cause yuh know seh yuh fi service the car. Big pussy boy. Why mek yuh never bloodclaat answer? Shit house. Why never answer? Yuh Mi inna mi bed asleep and mi nuh feel like mi waan tek no phone call. What else? So why yuh do that? And yuh know seh the car fi service. That means seh yuh want to mash up the car, Benz. Yuh sound very bad mind and very bad mind and very bad mind. As I should. Yuh, so as yuh should. Thank God mi catch it before it mash up, 'cause yuh never gonna mek my 4,000 go down the drain so easy. Yuh very bad mind. After mi tek my car give yuh fi eat food. And this is the thanks and the payback. Benz, go run up inna yuh parents. And that mi a tell dem fi stop. One big one and Cheese stop, 'cause dem a bestie. Mi and no gyal a nuh no bestie. Mi and no gyal a nuh no bestie. Yuh and her a bestie, big one. That nuh really call for. Big one, mi and no gyal a nuh no bestie, 'cause we never used to clap and a swing pon pole and bloodclaat. Mi and no gyal a nuh no bestie. And mi and no dirty boy a nuh bestie, a bloodclaat. Mi and no gyal a nuh no bestie. We have never used to clap and a swing pon pole and bloodclaat. Big one, listen, big one. Move yuh big Big one is wrong. You never should argue with the girl because she tell you this from last night. So you should never go live. You admit when you're wrong. Exactly. Weh yuh press live for? That's why mi come over here. Weh yuh press live for, big one? Yuh press bloodclaat live, 'cause yuh ever go like yuh can't class people, yuh can't class people. Big one, nobody never did a class nobody. We need to chill and calm. Play the voice note, mek dem hear. Play the voice note, mek dem hear. Stinking boy. Play the voice note, mek dem hear. Stink. All the stink pon yuh, yuh. Oh, every, yuh king stink, dirty bloodclaat, yo. Yuh fi go party, Louis. Gweh. And move yuh bloodclaat. Gweh. Yuh go like yuh run down cologne and cologne hate yuh. When yuh smell for yuh body, cologne scent hide. Yuh a the only body cologne scent hide pon inna Benz. Oh, yuh a the only boy weh cologne scent hide pon yuh body. No fragrance can't hold yuh, is a dead man. 'Cause mi never know a car a mi worries. So a class him dat, shit house, dog shit, a class him dat. A class him dat. When mi a class yuh, dirty Benz? Which part a class yuh, nasty Benz? A now mi a class yuh. No. Yuh cannot class mi 'cause yuh don't know nothing about mi. Yuh cannot do dat. Yuh cannot do dat. Yuh don't know nothing about mi. Yuh don't know nothing about mi. Yuh cannot do dat. I dare yuh to do dat. I dare yuh to do dat. I dare yuh to do it. I dare yuh to do it. See what mi things, yuh see what people things can bring? Yuh see what people things can bring? Mi a drive mi car all along, yuh know. Talk about people things, no man drive mi car, yuh girl. Drive mi car, yuh girl. A yuh call mi. Ah? Go press work hard, go press work hard, yuh know. When people come and see roast and run up and down, bloodclaat. Why yuh come eat dem out here? Yuh crazy. Mi want yuh come eat dem out here, big stinking mad, and yuh dead deh, yuh have dem fi yuh Sunday dinner, yuh mean like mi want yuh come nyam dem out here. Remember your bloodclaat meat time is the roach and the rat dem. Yeah. Ratatouille. Yuh have ratatouille and yuh have roach, mi doubt. That is your meal. A move yuh bloodclaat. Weh yuh come press live with mi name for? Mi never ordain this. Mi never see this look like Somebody else mi a look fi see. Mi look fi see Emily press live and try bring mi down. This stinking boy. Yuh look like yuh have Mardi Gras and Flexi complete the bloodclaat. Nasty cheese, not about yuh. When fuck, fuck, and no pussy dem no come. Oh, you ain't getting Michael Kors, ain't getting Michael Kors, 'cause you ain't fucking Michael Kors. Yuh the only batty man weh have a big hood. And when the boy dem fuck yuh, dem eyes Better body over here, sir. The only boy with a big hood weh it nah make no sense. Man supposed to hide from mi 'cause man nuh like man. But yuh a woman and man a hide from yuh, nuh bloodclaat. Crazy, boy, can't hide. Story with mi? Yuh want hold man story with mi, cheese? Yuh want hold man story with mi? Ah? Mi nuh think yuh want hold man story with mi, a bloodclaat. No boy, no one. Mi nuh think yuh want hold man story with mi. Man, hold it now. Mi can hold any amount of man story with yuh, 'cause mi hear yuh cry for man story with mi, a bloodclaat. Mi hear yuh cry for boy. Cry real tears. Man ding dong. Man ding dong. But it have to be one man ding dong. It can't be many man ding dong. Yuh bloodclaat. Yuh want hold man story with mi? Huh? Yuh can go. Yuh can go man story with mi? Of course. When? Where? How? Of course. Pussy big and it never use yet, so mi nuh know how dat go. Jamaican toothbrush. Mi nuh know how dat go. Yuh say yuh never use your pussy yet and it big, nuh bloodclaat. Your pussy big, Benz, inna real life. A mi pussy bigger than that, yeah. Yuh nuh fuck batty, yuh know. Yuh nuh fuck batty fi class, yuh know. Yuh nuh sodomite, yuh know. Yuh know about mi batty hole. Yuh nuh see seh your tongue is a liar. Yeah, man. This a tongue. Yuh nuh see seh your tongue is a liar, tape measure. No, yuh know that tongue have good, good. Cheese with the dildo tongue, a walk and measure up batty man batty hole with her tongue and tell pure lie. Yuh nuh see seh your tongue is a liar, tape measure. Yes, eh? Woman, what is a liar? Yuh nuh see seh your tongue is a liar, bloodclaat tape measure. Eh? Idol, is it, is it? Girl, girl, now why your destruction after yuh drop on mi? So why yuh used to come around mi? Why yuh used to come and see people with dem things that so love run up inna dem? Love mek mi live, Benz. All mi tell yuh, mi car come fi service it and a it that it cost all a this a bloodclaat collusion, yeah. Mi nah talk a that. She come Miley, Miley. Yeah. Weh yuh come see mi this morning? What's your name again? Inna yuh bed, but big one, all weh a gwaan yah is wrong. Okay, I'm inna mi bed and sleep, right? Yuh lucky, yuh lucky. I'm get the vibes, right? I want to do. Mi call yuh from 11 this morning, mi a call yuh. Mi left message. Mi call some boy and ask some boy fi mek the appointment. The man seh 1 o'clock. A 1 o'clock mi start get mad. 'Cause mi ask yuh last night if yuh a go up on the road and yuh seh no, yuh have somewhere fi go with cheese. So that's why mi not even come call yuh this morning or anything, because mi think yuh get up and gone. And memba seh di girl nah tek no money from yuh fi insure her car. Exactly, and my money I spend right too. Last night, a mi and him go do di Tem tag. Last night, a mi and him go do di Tem tag. And when mi go do di Tem tag, mi never tek not even a $10 from him. Bitch ass nigga. And yuh use mi car go thief and mek money. Yuh a pussy. Yuh a one big stinking pussy, big one. Go suck yuh mother. Come nyam out mi and mi mother. Suck cocky cheek. Mi use di car and thief. Ungrateful. Put out all a di bloodclaat things dem weh mi thief gi yuh. Put dem out. Put out weh gi mi. Put dem out. Check dem up. Dem come more than $4,000. And di two light dem. Di paint and di two light dem, stinking big one. Memba di two light dem weh mi put up, bloodclaat, a pay mi pay fi it. Stinking bloodclaat. A pay mi pay fi dem deh. Oh, so memba dem deh pay for. And if a never mi a go bloodclaat, come to go buy mi things dem, unu couldn't get no chance to see it. Cheers, listen now. Yuh can be di bigger one and just avoid di argument. Mi nah be di bigger one. Any one person live pon mi and a come from a bloodclaat name for life. Yuh never have to reach so far for life, my love. Simple ask him fi mi car. Yes, mi call Shannon. Yes, mi call Shannon and tell Shannon seh, Shannon, yuh know mi nuh like big one style, 'cause mi care how mi want mi car. Mi never yet can call him and him come in time. Go suck yuh mama, big one. Yuh go like yuh own mi, mi know yuh have to be. Mi nah fi deal with. So a fi deal with bloodclaat. But yuh nuh have no mother. Yuh mother put yuh out from yuh a 12 fi sell pussy. Mi have a good mother who mi send whole heap a money go gi. Whole heap, whole heap a money go gi from mi deh America. Whole heap. If mi mother call mi now and seh, "Hey, mother, yuh mama put yuh out from yuh a 12 fi sell pussy. Yuh know what? Left mi And yuh kill bloodclaat girl from yuh a 12 year old, 'cause di girl pussy get on yuh and yuh can't sell more than yuh. Murderer! Murderer! Oh, murderer! Yuh nuh fraid mi murder bloodclaat yuh too? Mi a murderer, yuh nuh fraid mi murder yuh to shit out? Ah! Eh? Ah! Yuh nuh fraid? Come now. I shoulda poison yuh dirty bloodclaat and murder yuh in America. Dat mi shoulda do. Come now. Come now, but dat mi shoulda do, murderer. Dat mi shoulda do. Murderer, come now. Over mi own car. Yuh delusional nuh bloodclaat. Yuh know what? Come murder mi. Done coke. Gwaan cokehead, 'cause di way yuh smoke cigarette, a only cokehead alone mi see smoke cigarette like yuh. So one behind one another, one behind one another. Yuh save di ashes fi go lick yuh shit. Gweh! Yuh a cokehead, Benz. A cokehead alone act so. Anytime unu can't get no coke, a so unu text. Dat never call pon my name yet. Well, it a call now. Dat never call pon my name yet. Your name dat call pon. Your name dat call pon coke. My name dat call pon, just like how people cuss mi and tell mi so, mi swear pon my life, mi never bun a cokehead, but yuh bun it. Yuh actions. Me and yuh share it. Hard. Me and yuh share it, no bloodclaat. Yuh mad, never bun nothing with yuh yet. Yuh mouth stink. Yuh mouth stink, no bloodclaat. Yuh think a lie Blondie a tell? Mi inna di car and smell yuh stinking mouth. Yuh couldn't smell my mouth. Mi nuh give batty gyal dem chance. Benz, I swear pon mi life, if I'm lying, I'm dying. Mi nuh give gyal dem chance deh. Yuh mouth stink, Benz. Mi nuh give gyal dem chance. But Benz, lock up inna yuh, oh, lock up yuhself inna di car by yuhself and just go and see yuh knock out yuh own self. Yuh mouth stink. Mi seh, Cheese, well, yuh the only real woman dem mi know. No bloodclaat. Nasty. Plus, yeah, nasty. Oh, nasty coming out this mouth. Last year, last year or this year? Liar, bloodclaat self pon mi. Dem roll up no bloodclaat, and yuh left yuh bloody drawers inna him bathroom. Dat a who? When yuh talk? When, when, when? Nasty bloodclaat. Yuh can't draw no card pon mi. No bloodclaat card. Go ahead. Marshall seh yuh nasty, no bloodclaat. That's why she move out left yuh. She and Tuk Tuk, 'cause yuh nasty. Nah, Marshall nasty, nah, mi no bloodclaat. Marshall cook inna di kitchen and left bloodclaat food fi 3 days. Pon di bloodclaat stove. 3 days. 3 days. 3 days pot. 3 days stove. Move yuh bloodclaat. 3 days plate. 3 days pot. And dat mek di landlord get off. Yuh bright, no bloodclaat. She not a loyalty to class people weh she talk to. Yeah, and yuh, but a yuh press di live and start class mi. Stinking mouth boy, yuh never want mi class Marshall. Yuh class Marshall pon live, and when yuh see her, yuh go talk to her. Yeah, that's why I say come on, yuh fi class her. You never know. Okay, so but it's something weh did been a gwaan, and we didn't sort out that. Nasty bloodclaat, yuh be dirty Cheese. Yuh don't know nobody. Mighty God. But man, when di whole a mi sit down and talk seh, 'cause mi hear dat all di time. Mi nuh sit down and chat, gyal. Whole heap a people seh dat to mi. Yuh seh it to mi round di corner. If a gyal like it, a gyal like it. And if a gyal don't like it, she bite it. Yeah. Yuh a bloodclaat evil. Weh? Yuh a evil. Di people dem never know. Evil fi ask mi car fi service, bitch. Evil fi ask mi car fi service. Yuh evil because yuh know why yuh evil and yuh wicked. Yuh know why yuh wicked and evil, nuh bloodclaat. Yuh know why yuh wicked and evil, nuh bloodclaat. Di night when yuh get di perfume dem, yuh mek a video and yuh seh, "Big up yuh batty man friend dem again." Friend dem, yeah. Somebody fi seh, "Big up yuh sodomite friend dem." Emily, and yuh tag bloodclaat Miley, and yuh skin yuh teeth and yuh feel proud bout it and good bout it, nuh bloodclaat. Now we have one likkle thing go down, yuh a go seh, batty man thief how much perfume inna yuh car, and a one dem gi yuh, and a dis dem gi yuh, and a dat dem gi yuh. Pussy, mi seh, mi nah afford, mi cyaan afford fi mek unu weh a gi mi one single perfume mek my bloodclaat car get tek weh, 'cause mi car dearer than dat, and dat mi seh, stinking mouth Benz. And mi nah bloodclaat tek it back, 'cause dat mi seh. Big drummer roach. Back up yuh mother. Back up yuh mother. Mi a lef mi door open, yuh know weh mi live. Come in yah 'cause yuh big and bad, pussy. Two cologne alone yuh gi mi. Di first time yuh gi mi di million and di last time yuh gi mi dat. Yuh cyaan even get none. Shit house. Yuh all have $200 fi mi weh yuh owe mi. Come tek it now, mi owe yuh two bills. Come tek it now, mi owe yuh two bills. Suck good gyal, come tek it now. After mi nuh want dat again. A so when mi and people inna argument, mi go to bed because a di doubt, 'cause yuh a di less fortunate. $200, come tek it. Tek dat. Yuh less fortune. That's why mi sorry fi yuh. When yuh did inna yuh problem, and yuh people dem a go Jamaica, and yuh seh, "Mi waan send down di phone fi mi bredda." No, Shannon, nobody never did a gi yuh di money, 'cause dem know yuh hard pay and stay. Oh shit, yuh a go end up by yuhself, yuh. Yuh coulda sorry fi mi. How yuh mean mi sorry fi yuh, Benz? Benz, mi have di bloodclaat voice note. Mi have di voice note, but a through inna di phone, and mi go screen record it and post it. How much thanks yuh tell mi? Of course. How much thanks yuh tell mi? Rate yuh, no mama, yuh know nobody at all. Never did gi mi no much people mi ask fi it, and a yuh gi mi it. 3 days. And yuh get it back. And dat, get it back how? And yuh get it back. How mi get it back? How? Benz, yuh cyaan better than how yuh stay. Yuh notice seh mi never ask yuh one day. From mi ask yuh di time fi it, yuh never gi mi. To di Queen, mi never bloodclaat ask back fi dat pussy. 'Cause mi know seh yuh need it more than mi. Yeah, that's why mi love yuh with it. Want deprive mi of a bloodclaat perfume. Shit up more. Go on. Still want deprive mi. Yuh still want deprive mi, yuh have it more than mi. Mi less fortunate than yuh, and yuh have it more than mi, and yuh still want deprive mi. Mi nuh like dirty gyal. Mi nuh like dirty bloodclaat gyal. Yuh too depriving. Unu depriving. That's why mi nuh like unu. Yeah, mi nuh like dirty gyal weh depriving. Bloodclaat, mi less fortunate and yuh have it more than mi, and yuh want deprive mi. Yuh want deprive mi. A mi bloodclaat things, yuh want come deprive mi. I don't like girls like unu. Bloodclaat. Nuh like gyal like unu, man. Benz, mi nah laugh wid di two a unu, yuh know. Mi nah laugh wid har suck cocky bloodclaat. Stop it. Unu done. Mi nah laugh. Mi nah done. She shoulda go send a voice note or call nobody inna early morning when mi lie down inna mi bed a bloodclaat sleep. She a come send voice note wid mi bloodclaat name. Mi nuh want no gyal a send a voice note wid mi name a bloodclaat. And mi nuh want no gyal feel like seh, through mi drive dem car go pon road go thief, dem have stick over mi head a beat mi a bloodclaat. No, come nyam out mi batty hole. Ben.